Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler! Bugün iyülniñ 21-i, sizlerni kün devamında olıp keçken eñ aktual haberlernen tanış etmege azırmız. Studiyada Şevket Namatullayev çalışmaqta. Rejissör Oleg Sentsovnı 20 yıl aps cezası bekley, aktivist Aleksandr Kolçenkonı ise 10 yılğa azatlıqtan marum ete bileler. Bugün Rostov-na-Donuda mahkeme oturışı başladı. Keçken sene eki ukrain vatandaşı Qırımda yaqalap, Rusiyege ketirdiler. Rusiye taqiqatçıları yaqalanğanlarnı Pravıy sektor azaları kibi tanıylar. Sanki olar keçken sene Qırımda teraktlar yapmağa azırlanğanlar. Фактом гражданин Украины де юре, соответственно, с переходными положениями по Крыму, он является гражданином России, но после только прохождения процедуры, а процедуру он тоже не проходил. Мой подзащитный считает себя гражданином Украины, я думаю, этого достаточно. Место регистрации. А живу сейчас в городе Ростове, 74. Камера 2. Ну, вы там не живете. Я только что туда приехал, Ваша честь. Я там живу сейчас. Состояние здоровья нормальное. А рассматривание дела, это ваше дело. Как бы я этот суд вообще не считаю за суд, поэтому можете рассматривать, что хотите. Aydar askeri Enver Velilâyevni apsten ev apsine yiberdiler. Mahkeme toplaşuvında Meclis reisi Refat Çubarov iştirak etti. Aynı o, Enver, aynı o Enver Velilâyevni apsten boşatmağa rica etti. Bunen beraber toplaşqan, toplaşqanlar arasında Enverniñ soy-sopı, Aydar askerleri ve Jitomirden eki balasınen ömür arqadaşı da keldi. Balaları babasını yaqalanğandan berli körmediler. Ya ніколи навіть допустити не можу, що моя порука, порука Мустафи Джемілєва, з боку таких, як Енвер, вона може бути, знаєте, проігнорована. Запобіжний захід у вигляді домашнього арешту цілодобово. Строком до 5 вересня 2015 року з носінням електронного засобу контролю за місцем його проживання. Ждем нашего папы, нашего мужа, нашего кормильца. Мы сейчас с группой поддержки приехали, чтобы его забрать домой. Слава Богу, наконец-то. Quşlar Qırımdan qaça. Saz quşları ve bir qaç diger quş çeşitleri Qırımdan Ukraina cenübine köçtiler. Bu aqta Ukraina quşlar qorçalav cemiyeti bildire. Qanatlılar köçkenini Qırımda Dnepr suvı olmağanınen bağlaylar. Bundan evel yarımadada saz quşlarınıñ yedi şekili yaşay edi. Yarımadada quşlardan başqa diger siyrek ayvanlar qaçaq avcılarnıñ qurbanı olalar. Другой вид, который тоже вот попал под огонь уже нынешних охотников крымских, скажем так, это то, что барсук, было предложено, чтобы барсук тоже был выведен из Красной книги. Раз вид выводится из Красной книги, он автоматически становится мишенью для людей, которые интенсивно охотятся. Ukraina Tasil ve ilim nazirliginiñ saytında qırımtatar tilinde saife peyda olacaq. Bu haberni nazir Sergey Kvit bildirdi. Saife qırımtatarlar içün tasil medeniyet merkezi olacağına işanalar. Kvit bunen beraber Qırım mezunları içün kiriş qolaylıqlarını añlattı. Відповідно до окупованих територій у нас є для випускників шкіл, як вони можуть стати студентами українських навчальних закладів. Всі вони мають можливість одержати українські атестати через складання іспитів екстерном і також складати зовнішнє незалежне оцінювання. Коли відбувається ЗНО, то ми завжди йдемо на зустріч і ми можемо збільшити термін подачі документів, перенести ЗНО, зробити додаткові сесії, таке інше. Qırım mezunları içün Ukraina aliy oquv yurtlarına kiriş kampaniya hususiyetleri aqqında Ukraina aktivistleri de seslendirdiler. Almenda tasil cemaat merkezi ve Ukrainskiy dom Qırım iş ve medeniyet işbirlik cemaat birleşmesi Qırım mezunları içün açılğan imkânlar aqqında ikâye ettiler. На сьогоднішній день є закон України для дітей внутрішньо переміщених осіб, виділяються пільгові місця, які би вони могли навчатися у вищих навчальних закладах. На жаль, переліку документів для вступу дітей не передбачено цієї здачі документу справки про внутрішньо переміщених осіб, дітей внутрішньо переміщених осіб. І це є сьогоднішня проблема. Moskva-Aqmescit treni zararına yürgeni kibi tanıldı. Qırımdaki rus akimiyetiniñ Naqliye nazirligi bu seferni asılında red etmege istey. Bu trenni paalı ve kelirliksiz kibi sayalar. Keçken sene Ukrzaliznıtsâ Qırımğa yürgen episi trenlerni toqtattı. Şimdi olar tek Novoalekseyevka ve Hersonğa qadar baralar. Nebesnaya sotnâ. Nebesnaya sotnâ qaramanlarınıñ qorantaları Mustafa Cemilevden biñer dollar maddiy yardım alacaqlar. Qırımtatar halq lideri keçken sene Poloniya prezidenti Bronislav Komorovskiyden Solidarnost premiyasını aldı. O vaqıt bir million yevronı saibi oldı. 750 biñniñ 750 biñni Mustafa Cemilev hayırlikke hayırlikke işletmege kerek. Единый сын, 44 роки йому було. Він сознательно пішов на Майдан. На Майдані він був весь час. Загинув він 18 лютого в мирній демонстрації. Мой отец погиб 18 числа. Это день, когда как бы появились первые жертвы. Это было огнестрельное ранение, 10 часов вечера под Домом профсоюзов. Насправді для нас це один з найскладніших в плані ну, емоцій проєкт, да? Тому що коли ми працювали над списками, над уточненням списків, ми переживали і ще раз згадували всі події, які відбувались на Майдані. Это сумма небольшая, можно сказать, символическая. Мы таким способом хотели выразить свою дань уважения. Уважение к этим людям, этим патриотам нашей страны, благодаря которым, собственно, Украина стала свободной, освободилась от этого мафиозного режима. Мы этих людей будем помнить вечно. Перша премія солідарності була дана Мустафу Джемілєву. І дякуємо за те, що він прийняв цю премію. Qırım yaqarlıq noqtalarında keyfiyetsiz yaqarlıq. Bu aqta Qırım rus memuriyetiniñ energetik naziri Sergey Yegorov bildirdi. Krasnodarda keçirilgen taliller bunı tasdıqlay. Qırımğa keyfiyetsiz benzin ve solârka Rusiyeden ketirilgeni belli oldı. Şimdi talil neticelerini protokol şekilde prokuraturağa teslim etildi. Endiden Qırım akimiyetiniñ Rusiye memuriyeti insanlarnıñ bezgelik şikâyetlerine qulaq asmaycaqlar. Nazirler Şurası tekrar kelgen ve yañı malümatı olmağan şikâyetlerni şikâyetlerge cevap bermeycekler. Böyle qararnı akimiyetniñ bugünki toplaşuvında qabul ettiler. Şikâyetlerniñ bezgeligini şahsen rus akimiyetiniñ vitse-premyeri Larisa Opanasük belgileycek. Qırım avası temiz ve taze. Öyle bir taze ki, atta çekim yapılğan künü yalı boyundan bütün turistlerni quvğan. Bu sene yağmurlı ve salqın ava yarımadada sıq yüz bere. Küneşsiz ise iç bir raatlıq yoq. Пока не очень. Холодно. Ava yaramay turistik mevsimniñ bir sebebidir. Bazılarınıñ fikirine köre, aynı yağmurlardan sebep yalı boyu boş tura. Digerleri internetke tolu plâjlarnıñ fotolarını yerleştireler. Daa birisiniñ fikirine köre, yalı boyunda insanlar tek raatlıq künleri kele. Olarnıñ arasında çoq yerli sakinlerni körmek mümkün. Мы местные, Симферополя. Novofedorovka, Qırımnıñ ğarbiy tarafında yerleşken kiçik arbiy kurort köyü. Kiçkene musafirhaneler mında arbiy bölüklerniñ yanında tura. Bu köy paalı turistik yeri kibi sayılmay. Mında tek deñizde yuvunmaq içün keleler. Сервис? А мы непритязательные. Нам все нравится. Mında er zaman çoq insan ola. Yerli satıcılar farqını köreler. Как вам сезон? Идущий ко дну, наверное, будем так говорить. Что никаких надежд? Нет, мне кажется, что дальше хуже будет. А что бы могло изменить эту ситуацию? Не будем говорить, но вы сами знаете. Keçken sene Putinniñ resimi ile kölmekler çoq satıla edi. Bu sene çoq saylaylar, az satın alalar. Keçken sene populâr olğan ekskursiyalar da bu sene mot degil. Видите, экскурсии все-таки дорогие. Проходите, ребят, пожалуйста. Ну вот, знакомьтесь с моим двором. Yerli musafirhaneniñ saibi öz evini köstere, 24 odadan 20-si tolu. Дорог нет, трава по пояс везде растет. А в целом мы очень рады. Vladimir Tarasovnıñ sözlerine köre, keçken mevsim muvafaqiyetsiz oldı. Bu sene şimaliy musafirler yardım ete. В детстве часто в Крыму с родителями ездил, в Крым был. И хотелось вот давно. Amma bu sene raatlanğan insanlarnıñ diger şekilde qıdırmağa mecburlar. Ukraina vaqtında otel Antonov aviazavodı ile añlaşma tizip, raatlanıcılarnı celp ete ediler. Şimdi ise tek internet reklamasınen raatlanıcılarnı celp etmege tırışalar. На следующий год будет еще больше отдыхающих. Qırım akimiyeti de ümütlernen yaşay. Bu künleri yarımadada 2 million turistni qarşıladılar. Bazıları ise aytalar ki, sanki bu 2 million insan içinde Qırımğa işnen kelgenleri de bar. Söz sırası, 1 million turisti Qırımdan hoşnutsız ketti. Sankt-Peterburg sakini Tatyana Şubinanı tantanalı şekilde Qırımda qarşıladılar. Evge ise o tek yaramay teessuratlarnen ketti. Ve Şubinadan ğayrı daa çoqusıları aynı fikirdeler. Но такого безобразия не было никогда. Даже считается, что Украина, она тут, видите ли, ограбила Крым, но санаторий, ничего нового не делалось. Но все поддерживалось в должном порядке. Пляжи все закрыты. Идти 20-25 минут до 30 минут до того, чтобы попасть на бесплатный русалочий пляж. Все пляжи закрыты, огорожены забором и никого не пускают. Разворачивают с детьми, с грудными детьми и не дают вообще зайти. Akimiyet vekilleriniñ ümütlerine köre, mevsim 4 million turistnen yekünlenecek. Böyle şekilde olar turistik mevsiminiñ muvafaqiyetini tasdıqlamağa isteyler. Yaznıñ yarısı keçti, biz keçken levhamızda Qırımda olğan turistik mevsiminiñ aqibetlerini demek kördik. Nevbetteki levhamızğa keçemiz. Musafir Kiyevde, Bağçasarayda qapalğan qavehane Ukraina paytahtında açılğanına bir ay oldı. Hadimleri qırımtatar ananelerini ve milliy yemeklerini saqlamağa tırışalar. Elvina Seytbulayevanıñ yemek Elvina Seytbulayevamız yemeklerniñ dadını aldı. Hoş keldiñiz, buyurıñız. Две половинки семьи было здесь, и решили, что надо в конце концов чем-то заняться девушкам в семье. И вот решили открыть ресторан. Он открылся около месяца назад, в начале июня. Всех гостей мы встречаем с кофе. Готовится на песке наш кофе на молоке, который готовится только у нас. Поэтому кофе такой нежный и вкусный. Это специальный песок кварцевый. Из Крыма, конечно. Из Бахчисарая. Это национальное крымско-татарское блюдо. Называется бурма. Вот это тесто с фаршем. Готовишь, все время вспоминаешь или бабушку, или маму. Как они готовили, так и мы продолжаем. Почти. Я приехала сюда в октябре. Приехала помогать армии. Днем работала помощником депутата, а ночью пекла пироги в АТО. Как часто бываете в Крыму? Я не была уже почти год. Вот с октября я не была еще. Очень хочу. Очень соскучилась по Крыму, по семье. Хочу, но пока не получается. Я бы не хотела, чтобы мои дети воспитывались в том режиме, который сейчас в Крыму. Бахчисарай, к сожалению, нас прикрыли. Это новая власть. Вот так она себя нехорошо ведет. То есть нашли какие-то оговорки-оговорки, препятствует возможности легализации кафе. То есть были вопросы с целевым назначением земли, еще с чем-то. Мы готовы были их решать, но они не были готовы нам помогать. Сейчас мы работаем над тем, чтобы это разрешить. Всех деталей мы не знаем, но то, что против нашего кафе как бы очень целенаправленно это выглядит, то, что делается, то вполне возможно, что это связано с политикой тоже, вероятнее всего. Э, с, ну, с политикой, конечно, взаимоотношений, с позицией, которую Мустафа Джемилев занимает, и с тем, насколько нас связывают с ним. Да? То есть там проходят такие заявления, как Межлисовское кафе, Промежлисовское, хотя это совершенно независимая э, организация, но тем не менее родственная связь есть, э, идейная связь тоже есть, и поэтому, наверное, из-за этого есть такие вот последствия. А кафе я выбрала по его рекомендации, потому что, пребывая в Крыму, в Бахчисарае, мы все время заходили именно к ребятам, собственникам кафе «Мусафир». Почему? Потому что кто был в Бахчисарае и хотя бы хоть раз заходил в это кафе, он в него влюбляется моментально, потому что там очень красивое вообще здание, очень правильное меню, очень хорошая энергетика и всегда очень вкусно и сытно. То есть как для Крыма, кто бывал в Крыму, тот знает эти маленькие порции, которые вообще совершенно безвкусные. А здесь, наоборот, все делается как дома и, соответственно, притягивает к себе ну, посетителей. Herson vilâyetiniñ Novoalekseyevka qasabasında Oraza bayramğa bağışlanğan milliy küreş yarışını keçirdiler. Tedbirni yerli meclis ve Qırımtatar milliy küreş federatsiyası teşkil etti. Qırımtatar urf-adetlerini yarımadadan tış yaratmağa tırışalar. Herson vilâyetiniñ Novoalekseyevka qasabasında qırımtatar milliy küreş yarışını ötkerdiler. Altmışıncı senelerden başlap Vatanğa qaytıp olmağan qırımtatarlar mında yerleşip, Novoalekseyevkanı qırımtatarlar toplup yaşağan qasabağa çevirdiler. Nariman Dermen qasabada 2968 senesinden yaşay. Aytqanına köre, olar daima ana tili ve medeniyetine muhtac ediler. Bugün ise milliy urf-adetlerini körmek içün bütün ailesinen keldi. Ya prişel posmotret na razvitiye krımskih tatar. Gorjus svoim narodom i svoey traditsiey, çto u nas est takiye lüdi, krasivıye, silnıye i smelıye. Pust oni budut rastsvetat po vsemu miru, çtob nas znal ves mir. 20 yaşlı Asan Asanov mahsus yarışta iştirak etmek içün Qırımdan keldi ve nafile olmadı. O yarışta ğalip çıqtı ve ananeviy bayram qoçqarınıñ saibi oldı. Занимаюсь национальной борьбой не только для физической силы, но и для развития нашей крымско-татарской культуры, чтобы наша молодежь больше занималась, ходила в секции. Здесь мы приехали для показательного выступления, тоже для популяризации нашей национальной борьбы. Приехали, кстати, спортсмены, именитые, призеры чемпионатов Европы, мира. И своим примером вот показывают всему нашему подрастающему поколению пример. Я думаю, в дальнейшем, если будет еще спрос, мы будем, конечно же, развивать. И не только здесь, везде в местах, где компактного проживания крымских татар. Qırım Küreş Federatsiyası regional meclis azalarınen beraberlikte tek yarışnı degil de, kelgenler içün meraqlı programmanı azırladılar. Musafirler içün em qırımtatar, em de ukrain tillerinde yırlar yañğıradı. Milliy oyunlarımız kelgenlerniñ diqqatına taqdim etildi. Для нашего народа, понимаете, мы встаем на ступеньку выше, это потому что молодежь, хоть сегодня не только ребята взрослые, вы обратили внимание, шестилетние, девятилетние мальчики, которые уже знают, что такое Ораза-Байрам, что такое национальная борьба куреш. Şimdiki vaqıtta Novoalekseyevka qasabasında üç biñden ziyade qırımtatar yaşay, lâkin küreşnen tek dört yıl devamında oğraşmağa başladılar. Bu vaqıt devamında Herson vilâyetinde Milliy küreş federatsiyası meydanğa keldi. Mında altmışqa yaqın genç sportçı qatnay. Я вижу, что это им очень нравится, они с удовольствием принимают участие, с удовольствием ходят на тренировки. Ну, скажем так, как тренер занимается с большой отдачей. Küreş federatsiyası kelecekte qırımtatarlar toplum yaşağan Ukrainanıñ diger regionlarda da küreş sektsiyalarını açmağa planlaştıra. Bu bizim soñki haberimiz edi. Yayınımıznı Büyük kino devam ete. ATR ile qalıñız.